Ehi, ma devi fare il filmato? Schiaccia? Sì, già dobbiamo Però si sposta Ma guarda Oh, già vai No, mi son dimenticato Mi son dimenticato, volevo frenare e poi accelerare per farla salire di più Non so se funziona E vai E' troppo difficile Porca puttana Ciao, la merda Ma puttana Ehi, va il piede, cazzo Stai su, il piede Ma vuoi Porco dio Ho capito Ho capito, dio Perché ho visto che tu fai col culo così Eh, sì Finca, funzioni brutti Eh, ma dai Eh, sti cazzo Riva a spingere Poi parte il film Ora devo stare Oh, l'abbai, l'abbai Oh, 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 oh Queda come la va guys diiavla cult diiavla cult oh the burnout is real on camera on camera on my job bad bad fanculo mano fanculo Oh se vai piano faccia la macchina Oh merda Che merda Ma non ce la fai a partarello Ho le gomme sbagliate E tu cosa fai E tu cosa fai a partarello Che cazzo sta poliziai 1 2 poliziai 4 polizia Farmacia Farmacia Che cazzo sta Che cazzo sta pieno di poliziai E fa bra E fa bra Tu mi dirai così Se vedi un po' se però vi date E la venta 125 Si A marcia Aia Molto Oh aspetta un attimo Apri Ma basta il culo Cazzo di merda Aspetta un altro Non so perchè hai detto apri Dai che lo dire Oh ma tutti降' Polizia Si può Non riesco Non riesco Non riesco Non riesco Minca Per poco lo prende in pieno 11 P Lorenzo Non riesco Ah davvero? Ma per cazzo che non si può rientrare Non ti credo